Helo, croeso i YnChwarae. Heddiw, ni'n neud rhywbeth bach yn wahanol. Ni'n dechrau prosiect, wel, mae prosiect wedi dechrau o'r enw digridol. Digri a... digidol? Digridol. So, ni'n mynd i... Y rhan o'r prosiect yna, ni wedi penderfynu adeiladu PC o'r dechrau. So, ni'n mynd i wneud adeiladu PC heddiw. Mae Owain yn mynd i adeiladu fe. Fi'n mynd i just edrych mewn, just meddwl. Yeah. So, ni'n mynd i gweld, os ni'n gallu neud o fewn sesiwn heddiw, dyna yw'n challenge i trio adeiladu PC newydd sy'n mynd i bod yn digon pwerus i gallu neud popeth ni eisiau neud o fewn y sianel. So, dyna... Chi'n barod i'r challenge? Dwi'n trio. So, ni wedi prynu o cwmni o'r enw scan.co.uk a maen nhw gyda fel rhyw fath o warranty, so os yn ystod y build, os mae rhywbeth problem trydanol, os ni'n neud camgymeriad, dwi ddim yn cyfro ni, just fel os oedd rhyw, sa'n gwybod? Gravity? Gravity, neu hurricane, neu rhywbeth gyda trydan, electrical power surge neu rhywbeth, bydd problem, wedyn gallwn ni gael rhywbeth fath o replacement, i fod dig. So, os ti eisiau, nawn ni ddechrau gyda'r bocs mawr. Y bocs mawr ydy, Y symud hwn. So, os ych chi eisiau gwneud rhywbeth tebyg, gewch chi, bydd y manylion gyd yn y fideo. Right. Defnyddiol ar gyfer fido. Rhywun? Rwy ddim wneud y bangs sy'n torri mic. Right. So, nawn ni ddechrau gyda'r rhan cyntaf. Chi'n gweld o'r box, mae hwn yn Corsair E240 Carbide Series, small form factor PC case. So, y challenge heddiw bydd ffitio'r holl pethau, well actually mae'n y box arall, so nawn ni cael hwn am half. Hefyd. O'n i ddim. Well ni agre. Ond, ffitio'r holl pethau yma, a bod e'n gweithio ar diwedd e, so, gawn ni weld. So, pan mae rhain yn poblogaidd o beth fi wedi gweld ar y we a beth mae Owain wedi dweud wrthi, yw y ffaith bod gyda chi rhyw fath o ffenest fel hyn i edrych mewn i'r PC. So, popeth chi wedi creu a rhoi gyda'i gilydd, chi'n mynd i gallu gweld e gyd yn gweithio. So, ti'n credu dod ni tynnu'r bit yna off, neu? Gadael awr tan bod ni'n gwybod. OK, great. So dyna ni, dyma'r Corsair 240 Carbide Series. Ti'n edrych ar y front, mae logo yma'n eitha clyfar, achos beth maen nhw'n neud, chi gallu tynnu hwn allan, a os mae'n dibynnu, os mae gwella ti gadael fel hyn, chi'n gallu cael y logo a ti'n gallu troi e ffordd arall, so mae'r logo ffordd cywir fyny. A so mae rai pobl yn dewis roi hwn yn fflat fel yna, so maen nhw'n gallu edrych lawr ar y ffenest. So mae lan i chi, so chi'n gallu troi hwnna ffordd arall wedyn. Felly, dyma ni. So, ni dal ddim wedi gorffen bocsio popeth, dyna, mae hyn yn mynd i fod yn epic. 50 hwnna. Right, mae hwn yn rhywbeth ar gyfer PC, sdim rhaid cael e, ond achos yn amlwg gyda YnChwarae, dyn ni'n ei lot o adolygiadau a playthroughs a pethau, ond ni jyst yn meddwl mae'n werth i ni gael e'r un pryd, sef yr Elgato HD 60 Pro.
So, o'n i yn meddwl, o'n i rhwng doi feddwl, efer HD60 Pro o'n i'n mynd i cael, neu os o'n i eisiau mynd am yr 4K. Ond gan bod Twitch ond yn gallu, y max maen nhw'n gallu darlledu yw 1080 60 frames per second. O'n i just meddwl, wel, tiod, gallwn ni just mynd am hwn. So, y box olaf. Oh my god. Just i symud y box yma. Y monitor fi'n credu yw hwn te. Yeah. So, eithon ni am monitor. I'll cael llun o monitor. Gweld o'r box. Just gweld. Just darllen e. Just darllen a gweld y llun. Na, mae mwy na just hwnna. Beth hwnna'n stand, right? Dyma ni, stand. Waw, mae'n fel... jigsaw yma fan hyn. Oh my gosh. O'n i'n gobeithio byddwn ni'n ysgoi'r IKEA moments yma. Ond... Beth yna? HDMI? Yeah. O'n i'n arbennig gyda Ethernet. DVI. Okay, well. What? New USB. Right then. So, mae hwn ar gyfer os ti'n mynd i fel America neu Ewrop o fe. A wedyn mae hwn yw'r un Prydeinig. Yep. Dilyn hwnna. So, ni'n mynd i trio cadw y boxes a pethau, achos os ni'n trosglwyddo hwn, wel, am nawr, dyna beth sut ni'n mynd i wneud trwy ddefnyddio'r boxes greiddio. Fel monitor. Gallu tynnu yna. Yeah. So, beth wnaethon ni dewis mynd am adeiladu PC hefyd yw, tro diwethaf, oedd Owain wedi gael ni fenthyg ei PC personol ei hunain, a achos oedd e'n digon pwerus, o'n i'n llwyddo wedyn i wneud livestream Twitch ar y gaming, YouTube gaming, a wneud livestream. Felly, gyda hwn gobeithio, bydd e'n digon, mwy na ddigon pwerus i gallu wneud hwnna. Mae hwn i fod i gallu, mae hwn yn 4K. So, os o'n i eisiau chwarae game mewn 4K, gallen ni gyda hwnna. Mae hwnna'n eitha nice. Mae hwnna'n quality build, ydy e? Hwnna'n gorgeous. Yeah. Ydy. So, dyna ni. Really nice. Mae angen i ni adeiladu.
hyn yn y stock fan o'r case, a wedyn hyn yn y A120s ni wedi prynu. AF120. So ni gallu gweld bod... Wel, ti gallu... Mi wedi gweld y gwahaniaeth. Bod rwy'n cael rubber grommets arnyn nhw, so mae less vibrations, a maen nhw'n teimlo a bit nicer. Right. Hefyd. Ond efo rhain, ti gallu gweld bod y fins yn wahanol. Bod y fins ar un hyn yn quite thin, a mae llawer o nhw, ond mae fins ar un hyn nhw'n really fawr, a mae llai o nhw. Oherwydd un hyn yn static pressure fan, a un hyn yn airflow fan. So beth hwn yn golygu yw un hyn yn gwell am roi ar radiator, oherwydd mae'n cael fwy o wmff tu ôl i'r air mae'n gwffio allan. Cool. Ond un hwn yn gwell am fel just push yn fwy allan. Okay. Os ti'n gwybod beth meddwl? Yeah, fel yeah. airflow a push fe trwy things. Right, okay. Dyna beth yw gwahaniaeth. So mae rhyw ffrind bach wedi ymuno gyda ni. Fi ddim yn gwybod pa... Falle os gyda chi unrhyw clem, beth yw'r anifal neu'r pri bach yma. A gadael fel neges, bydd hwnna'n gret. Fi ddim yn siŵr beth yw e. Mae wedi stopio, fi'n credu mae bach yn ofyn nawr. Fi'n yn siŵr beth i'n gwneud. Oh well. Byddai'n dweud nice pan mi'n gwybod bod e wedi ffitio. Ie. Fi roi ni danfon yn ôl I blimyn scan.co.uk. Loads o lle. Ydy e? Allan. Oh my god. Mae'n literally hanner centimetr Rhys Adam. Fi dwi'n refund am fe, wedyn just cael un fach o. Helo, croeso nôl I YnChwarae. Nawr, ni'n nôl I trio creu hyn eto nawr. Oherwydd tro diwethaf roedd fe'n, wel, roedd fe'n... O, tro diwethaf roedd e ddim yn mynd mor dda, oherwydd y graphics card roedd ni yn cael, and just tipyn bach rhy fawr i'r case. Roedd e'n tipyn bach rhy wide am hwnna. So ni wedi continue heddiw nawr. Dyma'r graphics card newydd ni. Ni wedi mynd am Zotac GTX 1080 Ti. So hopefully bydd hyn yn nice a fach I actually fit mewn. Oh yeah, So The crowd goes wild. y problem yw oedd efo'r un hyn. Roedd un hyn ni lengthwise yn fine. Roedd e'n fit mewn, ond roedd dim lle ar y we yn dweud am ei width. Am y girth y graphics card. So roedd e'n literally fel... Roedd e'n literally fel... Fel beth? Roedd e'n fel... Roedd e'n fel hanner millimeter rhy tall. Mae'n gallu Well, rhy wide. Yeah. Ond y reswm ni angen y pŵer yw ni'n gobeithio hyn ymlaen yn mynd I gallu gwneud darllediad fyw o Twitch a YouTube Gaming
bob fus yn ein sesiynau fel heddiw. So mae heddiw mynd I bod bach yn wahanol. Oedd e bach yn wahanol drwy'r diwetha pan ni'n gwneud rhan un o'r adeiladu PC. Ond ar ôl I Sean Corn dod a lot o bwyd, ni gyd wedi setlo nawr a ni'n barod yn meddyliol gael go arni to. So, o'ch chi wedi colli diwrnod pleserus iawn, Thomas a Stephen? Slight panic hefyd. Slight panic a... Na, ni'n mynd I gorffen nawr. Mae rhaid I fi ymddiheurio I Owain nes I pwdi fel plentyn bach achos o'n i'n upset. Unrhyw un eisiau darllen nhw? Yeah. Go on, Zotac. Gall darllen y disc hefyd. Y boi cran dy hun. Just yn arru. Os ti'n clywed heavy breathing ar y recording, just fi yn grindo danedd a just fel... A fo mynd fawr. God. No, seriously, ma fe. O, ddim yn swnio fel. Mae fe yn y slot! Ydy yn y slot? Mae'n yn y slot. O, da iawn. Da iawn. So, os mae fe rhywle, beth I bod mewn fan hyn. Thing yw, oedd gymaint o bethau gwahanol. O, dyma fe. Dyna ni, mor hawdd â ni. Beth? Pam? Hawdd nes I gael yr ystafell. Mae'r fans ni wedi dod. Diolch, fans! Ac mae wedi postio. Yeah. Right, ni wedi bod yn YnChwarae, mae'r cyfrifiadur yn gweithio. So, nesaf nawr, ni'n mynd I bod yn stress test o fe, ac bydd nhw'n probably dod lan mewn fideo arall. Sure fod, so, bydd ni'n test o fe efo llawer o gemau wahanol, a popeth fel yna. So, diolch am gwylio. Hwyl fawr. Hwyl fawr.